Sedeng Déwa Dian Lawan Semati. Maka tambah Batarendra. Musuh. Sing enak. Bos, bos tegehan beli kencang. Ngadeg kéné, cang. Obat ini kan udah penasaran, eh. Jani, cang. Lalu dulu. Nah. Ini ya, waktu selawan saya, aduh. Ané makada, ané makada, ané makada, makada. Kéngkén to, kéngkén to. Sesukan nyat pada dini ring puri Samprangan, gitu. Nyat pada iraga lantas ring puri Samprangan. Minakadi Ida Sugra. Oh. Capik Pakulun. Ida Sri Aji Kresna Kepang. Mapuspata Ida Sri Aji Kresna Kepang. Maka nata ring puri Samprangan. Mawit Ida nyuda jagat Bali. Ida nyuda jagat Bali né, Déwa. Kasareng antuk Mahapatih Gajah. Para bawa danda di mantri. Para arya-arya. Makejang pada mesiaga. Prajurit panjak makasami. Oh. Ring posisi lebih. Ring jagat lebih pabekas di pasih né. Di Pantai Rangkung. Oh. Nyujur alas sabrak. Nyujur alas sabrak. Nah, rika Ida nyenek. Oh. Ngardi sané mawasta puri. Ada né kawerdiang wantah puri. Oh. Disampuné pedabdab Ida. Wan. Kawangunin puri. Oh, oh, oh. Tur pamrajan dalem. Ah. Ring sedek nika Ida nglaraken panca yadnya. Ada né kasema panca yadnya né to. Apa kéto? Déwa yadnya, resi yadnya, putra yadnya, putri yadnya, manusa yadnya, apa kéto? Sahanané raga idup di Bali. Oh. Mamargiang agama Hindu Bali. Ngaba tirta naké ngraosang. Né banyiriang konsep Siwa Sidanta. Siwa Sidanta lantas kanut. Kénkén tata titiné. Kénkén tata titiné. Pertama mamargiang sané kabaos samara. Ada né madan samara. Ada kabaos samara. Ah. Mamargiang saluiring pagenihan. Ada né madan pagenihan. Maciri to né pacaruané to, prakpak, ring upakara. Oh. Simbol ada pacaruan. Pacaruan maka simbol. Oh. Disampuné wus pacaruan. Apa kéto, Wit? Raris wénten kabaos tira bawa. Ada ané madan Cira Bawa. Cira Bawa. Ané madan Cira Bawa. Ngencep ngantuk toya. Nah, nunas tirta. Nunas tirta. Nunas ané madan toya. Mawinan ada lunga ka Beji. Lunga lantas semeton ka Beji, Déwa Ratu. Disampun rauh saking Beji. Bon, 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 bon. Wau, Ida Sang Maraga Suci. Oh. Ngluhur Ida Déwata Déwati mangda Melinggih Ida Betara Betari melinggih. Ring Sanggar Surya. Kabaos upti. Oh, yén melinggih ring Sanggar Surya, sampun Ida melinggih. Bon, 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 bon. Raris katur anayapan. Katur raris ayapan. Kamargiang setiti. Ané kamargiang setiti. Oh, ayap. Wau, lantas Ida mapituah. Wara nugraha ring. Nicénén wara nugraha. Ring Sang Anangun Yadnya. Ring Sang Yajamana. Ring semeton makasami. Saja. Mapan kuda jangalah. Ida Betara Betari sing lantas ngayunin. Mayadnya antuk dasar tulus. Oh. Yan ngelah né madan arta prana, arta prana punia. Yan ngelah né madan tenaga, tenaga punia. Sang Anangun Yadnya nglaraken ikang upacara Déwa Yadnya. Oh, to kasengguh kriya yadnya. Makarya yadnya. Oh, ciri Déwa Yadnya. Ciri Déwa Yadnya. Cacah titiné. Nah, né, cara jani, né. Oh. Wénten banten surya pinaka ulu. Oh, banten surya pinaka ulu. Ayap pinaka anggan yadnya. Surya ulu, ayap panganggo, apa beda? Kabaos angganing yadnya. Angganing yadnya. Panggung jaba kabaos suku yadnya. Oh, panggung dini lantas. Dini madan suku yadnya. Utamaning piranti yadnya. Piranti yadnya. Wénten kabaos geni api. Nah. Wénten kabaos apa, Dut? Ada geni. Oh, toya, kan? Toya. Ada simbol pertiwi. Ada simbol pertiwi angin. Nah. Sangkala né suba runtutan yadnya né. Makejang mapaika kami semua. Hah? Rejang Déwa sampun ngatur. Déwa Ratu, anak alit-alité uling jam 6 mau payas, yo. Jero dalang sampun ngatur. Wayang. Artin wayangé tak kéto malu. Semeton sekaa gong sampun ngatur ayah. Né ada sekaa gong. Oh. Ané artin wayangé jani suluh manusa. Kudang karakter ada di wayang. Ada né jelé, ada né melah. Ada né jelé, ada né melah. Cecirené Rama né melah, Rahwana ané jahat. Rwa pineda. Rwa pineda kéto pinaka pawacakan. Semeton makejang, ada né suka, ada né duka. Ada né liang, ada né sepet, dadi besik. Oh. To madan suluhing kadang manusa, gitu. Oh. Hah. Cai kelawaning beli. Mon. Setata, siaga, oh, yan ada linggih Ida Betara Dalem. Nah, mapan iraga pinaka parekan, tak ring linggih Ida Sang Prabu. Mapan suba. Sami sampun jangkep semeton. Banyak maka. Déwa Ratu pedampiak makejang banyak-banyaké beli. Oh. Sané ngruluh yadnya sané kabaos luih lan mautama. Ané madan yadnya luih mautama né kéngkén kéto beli. Kan bosai beli ngoré. Kéngkén to. Nyoyang margiang sané mawasta. Ri paletan. Nah. Oh. Ri paletan mayadnya apa sih? Paletan itu mong pesliu. Oh. Suud pesri paletan mayadnya. Oh, yén pesliu. Oh, jadi lén. Mamargiang Tri Darmaning Mayadnya. Nah, lén jadi Tri Darmaning Mayadnya terus. Oh. Catur. Polahing mayadnya madasar sastra aksara. Catur polahing mayadnya madasar sastra aksara. Madasar antuk Aji Saraswati. Nah, no. Mapan raga mapinunas adan. Sangkalan iraga mayadnya kabaos mayasa kerti. Yasa kerti lantas aturang iraga. Nah. Dasar bakti lantas. Dasar bakti. Oh. Sangkaning karma ulian metu sangkaning rena. Oh. Tri kaya parisuda. Nah. Ané kabaos Tri kaya parisuda, tiga hubungan yang harmonis. Wénten Bos pandikan Ida Dalem. Kéto yén runtuh wacanané Ida Betara Dalem, Beli. Mamargiang nglaraken ikang yadnya. Ah, jadi pang sing kaséban, pang sing ulian beli, ulian cang, terus dua itu. Beli menang. Sang ini kena nyanglo itu. Kawitan. Ai, nabdabang semeton. Nabdabang semeton. Pang beli mendak Ida Dalem. Para patih makejang pada siaga kena jalan. Jadi mendak jalan. Meramah sira Sang Nawa. Maring alon-alon tanda mantri sirawa. Pujangga Presiden Aji. Sampun marcana Sang Hyang Baskara Dipati. Terus, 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 terus. Hari Wijaya, Hari Wijaya sira Sri Aji Kresna Kepakisan. Iya, iya, Wibraya Yahtu Wangking Sampun. Boya sira Sang Prabu Surya Kresna. Iya, iya, buka lawang maring kanang apa. Buka lawang. Mering jaman Sang Prabu. Ah, Sri Wijaya, boya sira Sri Kresna Kepakisan. Maka, nata wayang jagat Samprangan. Luwih kadi. Iya, iya, lila, ritual sira, aji kaya mangke sira, sira, sira. Liang manah palungguh Apa nang siaken anang kanyah perenang jala prasangka. Andian jiwan dening ingsun kaya mangke. Aku anang kanyah banyak itu supati. Andian beribadah. Iya, iya, alam lahir. Paduka Hyang Mauli. Antian dari mana? Sembah ing sesaya ing mangkin. Sembah Ida Sang Prabu Déwa Ratu. Dari mana sembah titiang Ratu Betara Betari yang ada miliki ing jero awan jagat. Lama gede. Apanggih kanang kasukertaning jagat. Iya, iya. Wipraya genu wirasa bawerasa. Kelawaning jeragan ingsun atala ayu ayu. Inggih titiang saene kuampo. Ngiring ring pancecingan, sane mangkin pancecingan. Ngantian lampah. Ayu kita nemaning pariada. Lah, jun lampah sira tuanca kaya mangkin. Jun uri lampah anjing kaya mangkin. Amadiyah nemaning pariada, durus Ratu Pemadu. Ngiring macecingan, ngiring macecingan, Déwa. Wipraya tumuju. Iya, iya, tumuju. Ya, Déwa Jilakan lampah sira. Ngiring-ngiring macecingan, Ratu macecingan. Iya, iya, tumuju, tuanca kaya mangkin jeragan. Iya, iya, ngamit kanang sampun. Déwa Ratu Liang, kota Kawali Duta, Ida Betara. Iya, iya. Iya, iya, lampah. Inggih, durus, durus, marga dua puluh. Sira paman Jeraga. Iya, iya, Prabu. Jeraga. Oh, dia anak gue lanang. Hyang Prataksara Prasamba. Anabdab anangun kunang yadnya marwataning anak puri Samprangan. Makuéh panjak Ratu, macetingak Ratu mangkin. Puniki kawéntenan ring puri Samprangan Ratu. Makuéh kanak panjak sami pada rauh. Aya anangun kunang yadnya marwataning anak pancakan puri Samprangan. Yaya, maka kanang ancaman. Yaya anangun kunang yadnya, satwika yadnya, kaki Prabu. Nida dados satwika yadnya sané mangkin kawéntenan yadnya riki ring jagat Samprangan. Abot. Abuh sahananing para jana prasama, para parekan, panyeroan, patih, bawa danda, tanda di mantri. Loh, sida anangun kunang yadnya kaya mangkin. Sami banyak-banyak Ida Betara Dalem, banyak Palungguh Ratu sami sampun nampak. Sami pada pedampiak sané mangkin ring ajakan. Yayata makawinan sira paripurna suka tan wali duka. Mana ajih kaya mangkin jeraga. Nika sané maunang gargita rituas Ida Betara Dalem. Mangkin, lah, watak sahananing para patih balatika prasama. Yaya nadabangun kanang yadnya. Sangapa wénten dateng iriki? Nggih, sané mangkin terus adu marga manggiang titiang maparidabdab iriki ring puri Samprangan. Wah, segera, segera, segera. Lampah sira. Kénten minakadi pawiwahan. Kawéntenan Ida Betara Dalem nabdabang makejang panjaké pang pada maduan. Sira ja sané rauh niki. Menawi ta béda raris. Sira sané ngrauh niki ring jaba, tung Déwa Ratu ramia, ramia. Nah, yan kéné pawiwalan yadnyané ring Puri Samprangan to. Makuéh ikanang para panjak makejang, makejang pada masiaga, to. Dadi supia kanang pacingak. Ya, Déwa. Sira sané ngrauhin puniki. Oh, Santi Wara. Yén Déwa Ratu Ida Sang Pranda. Durus keluarga Ratu. Nak lingsir ngrauhin to. Om Swastiastu. Ratu Pranda. Woi. Riki, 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 jangan riki. Nah, maca cingak, Ida maca cingak. Adi ramé di beliau. Ramé ring sema wau sepi to. Pantening boleh gini. Ah, sampun yang saking uni tiang niki. Oh, mana nak sepeda? Ah, durung, durung, durung. Ida yang menyuat. Eh, sampunang repot-repot, sampunang repot-repot. Aduh, dah. Nggih, sampunang repot-repot dong, Déwa Ratu udah juari dia tuh. Wong ayu mobil. Sané mawinan punika. Dari Patimur. Pasti ada murah panen. Wénten tuh kaki tiang. Ada sudah itu. Ini kok ada sunat baru tangkil ke beliau. Ini ada sunat baru ini sebutan tangkil. Sawiréh tiang sibuk. Ah. Cibuk tiang, cibuk tiang. Apa mau video lu kan? Banyol Pranda. Yén swadarma, yén sampun wénten penangkilan bapa pastika mapicak. Oh, yén wénten penuran Ratu mapicak. Mula kénten. Yang tersulinggih berat. Berat punika. Napi mawinan beraté? Wonten bersai, bersai. Nggih. Olih penikan saking séda raga. Oh, sadurung séda raga. Sing dadi besesekan. Ten dados dedekan. Kebot amaliaran amaliaso. Ten dados punika. Indria, indria. Patut iraga ngundang indria kénten. Makejang. Makejang. Wenang lihat indria. Nggih, sami wenang kamargiang. Oh. Nggih. Puniki wénten tunas titiang. Napi niki kawéntenan yadnya niki? Napi sesuda yadnya sané patut puniki? Mangda nénten titiang doa saur titiang malih jebos, malih pidanya, ben buahnya titiang ayah, mayadnya mangda nénten titiang iwang. Sané mangkin titiang mapinunas sareng Ratu. Yén kang mayadnya makejang manusa widang mayadnya. Sami mrasidayang mayadnya to. Sareng antuk eka pramana, dwi pramana. Nah, puniki pinaka panyangkepané eka pramana, dwi pramana. Konsep dasar yadnya. Awang pedeni. Napi niki konsep dasar yadnya nih? Ya, sama. Nah, yén sampun iraga mapitulung, sinah satwika yadnya, yadnya niki tentu. Mangkala manusa kerja sama lawan eka pramana, dwi pramana. Sami lantas, dwi pramanané kawéntenan sang tuwuh. Duk sastra wasa. Nggih. Ida Sang Hyang Widi Wasa nganti jagat Buana Agung nglawan Buana Alit. Nah, niki sané tiang takenang. Saking napi kawéntenan Buana Agung sareng Buana Alit niki? Sapanetun Sang Kusika. Kawéntenan Sang Kursika. Antuk titah Ida Batara Siwa. Kawéntenan titah Ida Batara Siwa, raris. Sun makarya buana ring wétan. Kawéntenan Ida makarya buana irika ring wétan nika to. Wétan. Oh. Wau tiang uning to. Wimitan. Ida matemahan menadi Sang Hyang Iswara. Ida matemahan raris menadi Ida Sang Hyang Iswara ring purwa. Sang Hyang Brahma. Sang Hyang apa? Makarya buana ring kidul. Oh, Ida Sang Hyang Agung makarya buana ring daksina. Daksina. Menadi Ida Sang Hyang Brahma. Menadi Ida Sang Hyang Brahma. Sang Hyang Werdi. Sang Hyang Werdi. Makarya buana ring Pascima. Pascima. Menadi Ida Sang Hyang Mahadewa. Nah, melinggih ring pascima menadi Ida Sang Hyang Mahadewa, tak kira. Sang Hyang Purusya. Sang Hyang Purusya. Makarya buana ring lor. Oh, Sang Hyang Purusya ring utara. Utara. Nggih. Menadi Ida Sang Hyang. Menadi Ida raris Sang Hyang Witanto. Nggih, Witanto. Nggih. Panca Dewata. Nika mawasta Panca Dewata, perlu tahu tiang unik tu. Sareng akeh Ida makarya buana. Sareng akeh Ida karyané. Makarya pang wénten maya pada merta pada. Ya, kénten pawilangané tu. Pang ada buana, buana agung. Oh. Mangda wénten kawerdian buana agung, buana alit, énten. Wih, wau tiang unik tu. Suksma. Nggih. Ada di Jakarta kan, ya? Saking sira. Ulian, Jero Rama, Ajung Biang. Nika mawasta maguru Widi, maguru Sekala. Mawacakan catur guru dan kita tu. Man, wajah bedik. Wajening nak berdua. Aduh, mungkin takon wajening. Bang Taen menadi wijil kok. Belanda. Apa napi? Iya, ayo, ayo. Napi mawinan bagia? Ada aja mau beli makan kita. Inggih, niki anggota subakti ring Ratu, menawi wénten galah niki makada tu. Tiang tan mrasidayang nangkil ampurayang. Mapan Ranu Maraga Siwa. Ida Sang Wiku Maraga Siwa. Patut ngartana wacana. Patut ngartana wacana. Ngartana wacana. Puja pangastiti raris kalaturang Ratu. Olih Ida Sang Ratu iku ten kénten. Ing manusa. Nggih, ing manusa. Naptapan semeton iku. Naptapan. Pramana. Nah. Sané mangkin kawéntenan manusa wantah ngardiang liwatan eka pramana kelawan dwi pramana. Wan, eka pramana, yo naptap dia angon kayanya. Nggih. Nggih, Ratu, menawi wénten niki pinabrak pacang muspa niki semetoné malih jebos. Ini banyak bawané. Pasukan Panumaya sebenarnya. Inggih, sampun Panumaya, Tu. Pak, kemargiang. Inggih, pamusbayang kemargiang. Inggih. Oh, pamane istirahat. Ngiring Ratu sarengin. Nggih. Ngiring Ratu nodya nika.